It's alright, see. It up and running? Yeah. Yeah, yeah, a Portland wi deh a come from, yuh know weh mi a talk bout. Much in rum inna wi cup and dem something deh. Tell dem, one Obana, oh, weh name, Obana, weh name? Weh pussy hole name? Copacabana. Him nah come dat way yah. Copacabana. Eh? Let me tell you something. Let me tell you something, my friend. It can't fucking work. Watch it. A nuh drink mi drink dat bloodclaat. Look deh. Di road haffi fix when man a drive and a drink bumboclaat rum. Rum. Nah splash up. No, no, 50.3% a my one gone to waste. Yes, so mi a talk bout how di driver. Look pon him pants. Look pon mi. Look pon di youth pants. All a di rum. But di bumboclaat, unu nah fix it. How di driver fi see if him can't get no rum fi drink? What sense dat make? My cup dash because a di rum. Eh, what sense dat make? Mi nuh know. Mi nuh know. Corporation, yuh know, bumboclaat portion. Fix di road! Ask dem again if Obana come. Yo, this road have a fucking sleeping army. No, no sleeping policeman road. A helicopter dem a carry Obama go a Portland inna, yuh know. Dem nah mek him drive pon dis. But pre dis, di way how Jamaica system bad. All di helicopter a turbulence up a dat bumboclaat. See mi a deh inna plane a fly go Mobay, and a so di bloodclaat plane stay. Mi a seh, den all up yah so pothole deh. Ah!